Jora lelaikha bebak mukumu kothoma chakha. Uphil kwlangkha, jora lelaikha, bebak mukumu kothoma chakha. Serek saganani kutung thangbaikha, paithakni ario langma bachajak. Serek saganani kutung thangbaikha, paithakni ario langma bachajak. Uphil kwlangkha, jora lelaikha, bebak mukumu kothoma chakha. 90 bisini je patimani, a jorao chini khoroktham siklarok langma rimani sal. Belai kheno chini muitu khlainani mo sal. Nwng ang dophani bororok omo hai jorano chwng jodi no muitu khlaiya khai, sabole khainai. Bo khaina nangnai. Chini khorang chwng ma tisanai. Omo hai khaiwi tini khorang tisaya khai, a salo tamo wngkha kebo sai manya. Aboni swkang, aboni swkango, 96 ni swkango kwbangma para, kwbangma borok, omo hai khe tong kosong tongnai bororok guli bai kogwi bwtharjakmarok chwng nugwi tongo. Oboni justice chwng tabuk thik moto manya. A jorao Tripura rajyoni Mukhyamantri Dosora Deb bo bisina kwlaijak. Bumung simi se Mukhyamantri wng tong phano, bini je Swarashtra Doptorno chaloknai Swarashtra Montri tei khoroksa Somar Chaudhary. Tini jodi aswk khe discipline gwnang ekta bahini, a jorao omo hai khlaiwi nwng bolong borokno pailiya, bolong borok bai nwng kogwi kwlangjakha, mokabela borok bai se khaina nangnai ble. Tangwi tong kosong tongnai, chakri khainai, college o porinai, school o porinai rokno ba omo hai khe nwng kogwi buthar ba. Oro simi ya hwnle. Chini mo amchaini no class 8 o pori tongnai. Yang bini para budoi Dugrai Kaithor bwkhakno. Bini bo bwsla kaisa amtwi khe Khowai o porina thangphuru. Thik ase, bolong borok bai baksa bo pheme jora, bo pheme jora wngkha na. Class 8 o pori tongnai chwraino bo amo hai khe kogwi bwtharkha. A bwtharnai rok chini borok no ble. Aphuru je officer, nijini borokno, nijini borokno bwtharwi promotion nanai bo tong da jora. Boni bagwi tini o khoroktham siklarok bwtharjakmani yagulo Tripura hasteo, bishesh khai Kotna amchaio jebhabe protibadi wngkha, jebhabe kha dui chini lukurok kha baksa khe nongkhorlaikha, aboni yagulo no kisa komikha. Tini khe chini pararok tonglaikhamun, omo hai khe loi wngthakhamun. Boni bagwi chwng tini bai 28 years, 28 bosor, jorao watwi, jorao khoroktham, jorao khoroknwi. Omo hai khe bisa phano chwng bad riliya. Tini boni 28 tomo saithakna khai boroni langma rimani salno chwng tini palai phaio. A jora kunu chwng MLA buya. A jora chini kunu minister bo kwrwi, tabuk khe MLA tongo. Tabuk chini minister tongo, ang EM tongo. Boni bagwi bongni simalwng rokno teibo thinango kaham khai khlaina bagwi chwng uansugwi tongo, khab khaijagwi tongo. Aboni bagwino phari tini ai salo swmai tangnai, chwng thansa ma tongnai. Thansa tongkhai bui chwngno mungsa khaimaya. Oroi poroi khe tongnai, chini sago teibo bui akromon khainai, ottachar khainai, chini borokno romphrenai. Omo hai khe Sukram Debbarma butharjakha, SDM, aphuru to SDO hwno, tabuk se SDM. Sosi Kumar, Sosi Mohan Debbarma SDM butharjakha. Kalpana Jamatia no Visakhapatnam o twlangwi nai, training ni bung rwui, kidney rok sogogwi butharma rok nukle. Omo hai sal chini borok kunu bichar maya. Takhon se chwng kaisa bai kaisa no kaham samung tanglaima rok nuk phano chwng kunu din chwng chubalaima rok chwng nukya. Onek jaga chwng nugo, chwng bai chwng tak phano kenanglai tongo, ari wnglai tongo. Sak bai sak kwbangma jaga no kebenglaio, samung kaham no naimaya bo tongo. Boni bagwi tini no borok ni langmani langmani salo chwng obo swk jora twi sai mano. Tabuk ADC hapang wngya khe bo chini bubagra. Oro hoite chwngno yakhak rinani bagwi. November 2024, chini takhuk Hiramoni, takhuk Niranjan tei takhuk Swapan Debbarmani bwtharjakmani sal. O salno chwng bisi brum brumno rajniti ri manai amtwi hai kunu bekti kwrwi. Manik Sarkar song 1993 salni simi 2018 lagatar 25 bochor Tripura hao rajotto khlaikha. Borok khai risugwi de mankha ba, jotoni bwkhano fulfill khai ri de mankha ba, abo kunu dino sombhob ya. Kintu chini bubagra o 3 bochoro jeswk samung khlaikha,